Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari. Yashoda Nandana Jaya Braja Janārdanasya. Yamuna Tira Vanachari Jaya Kunja Bihari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Haribo. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hey, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Haribo, Hare Ram, Hare Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Gauranga. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna,
Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. कीर्तनीय सदा हरि की कलयुग धर्म हरि नाम संकीर्तन प्रेम नाम यज्ञ की जय गौर प्रेमानंदे। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तरस्थ श्री श्रीमद भगवती स्वामी अभयचंद भक्तिवेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद की जय। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तरस्थ श्री श्रीमद भगवती स्वामी भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर प्रभुपाद महाराज की जय। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम महापुराण की जय। Oh glories to the assembled devotees. Oh glories to the assembled devotees. Oh glories to the assembled devotees. जय श्री श्री गुरु गौरंग जय श्री प्रभुपाद की जय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत् नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी यं स्वानुभावमखिलं श्रुतिसारमेकम् अध्यात्मदीपमतितीर्षतं तमुन्धं संसारिणं करुणयाः पुराणगुह्यं तं व्याससूनुपयामि गुरुं मुनीनं मुखं करोति वाचालं फल्गुं लङ्घयते गिरिं तत्कृपतमहं वन्दे श्रीगुरुं दिनतारिणे। अजानुलम्बितभुजौ कनकावदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलायतक्षौ विश्वम्भरो द्विजवरो युगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारौ। वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपसिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैता गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। So today we are reading from Srimad Bhagavatam Mahapuran, तीसरा स्कंद, Canto 3, Chapter 5, Text number 3. आज हामीहरू अध्ययन गर्दैछौँ श्रीमद् भागवतम स्कन्द 3 अध्याय 5 श्लोक संख्या 3 बाट। janasya kṛṣṇāt vimukhasya daivāt janasya kṛṣṇāt vimukhasya daivāt adharma-śīlasya su-duḥkhitasya adharma-śīlasya suduḥkhitasya anugrahāyeha caranti nūnam anugrahāyeha caranti nūnam bhūtāni bhavyāni janārdanasya bhūtāni bhavyāni janārdanasya janasya kṛṣṇāt vimukhasya daivāt adharma-śīlasya su-duḥkhitasya anugrahāyeha caranti nūnam bhūtāni bhavyāni janārdanasya janasya kṛṣṇāt vimukhasya daivāt
adharma-śīlasya su-duḥkhitasya anugrahāyeha caranti nūnam bhūtāni bhavyāni janārdanasya janasya kṛṣṇād vimukhasya daivād adharma-śīlasya su-duḥkhitasya anugrahāyeha caranti nūnam bhūtāni bhavyāni janārdanasya. Janasya of the common man. सामान्य व्यक्ति को kṛṣṇāt from the Supreme Lord Kṛṣṇa. भगवान श्री कृष्णबाट Vimukhasya of one who has turned his faith against the Lord. विमुख मुख फेर्ने वाला को daivād by the influence of external energy. माया को प्रभाव adharma-śīlasya of one who is engaged in irreligion. अधर्ममा लागेकाहरूको suduḥkhitasya if one who is always unhappy. सदैव दुःखी रहने वालाको anugrahāyeha due to being compassionate toward them. उनीहरूप्रति दयालु हुनाले Iha in this world यस जगतमा caranti wander. विचरण गर्दछन् nūnam certainly. निश्चय नै bhūtāni persons. व्यक्तिहरू bhavyāni great philanthropic souls. अत्यन्त परोपकारी आत्माहरू janārdanasya of the Supreme Personality of Godhead. भगवानको Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. O my Lord, great philanthropic souls travel on the earth on behalf of the Supreme Personality of Godhead to show compassion to the fallen souls who are averse to the sense of subordination to the Lord. हे प्रभु, महान परोपकारी आत्माहरू पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान को तर्फबाट पृथ्वीमा उन पतित आत्माहरूमाथि अनुकम्पा देखाउनका लागि विचरण गर्दछन् जो भगवानको अधीनताको विचार मात्रबाटै विमुख रहँदछन्. Purport: to be obedient to the wishes of the Supreme Lord is the natural position of the living entity. परमेश्वरको इच्छाहरूप्रति आज्ञाकारी हुनु हरेक जीवको स्वाभाविक स्थिति हो. But due only to past misdeeds, a living being becomes averse to the sense of subordination to the Lord and suffers all the miseries of material existence. तर विगत दुष्कर्महरूका कारण नै जीव भगवानको अधीनताको विचारबाट मुख मोड्दछ र भौतिक संसारका सारा कष्टलाई भोग्दछ. No one has anything to do but render devotional service to the Supreme Lord Shri Kṛṣṇa. कसैले पनि भगवान श्री कृष्णको भक्तिमय सेवाको अलावा कुनै पनि कार्य गर्नु पर्दैन. Therefore, any activities other than the transcendental loving service to the Lord is more or less as a rebellious action against the supreme will. त्यसैले भगवानको दिव्य प्रेमभक्तिका अतिरिक्त कुनै पनि कार्य न्यूनाधिक परम इच्छाको विरुद्ध कार्य हो. All fruitive activities, empirical philosophy and mysticism are more or less against the sense of subordination to the Lord, and any living entity engaged in such rebellious activity is more or less
condemned by the laws of material nature, which work under the subordination of the Lord. समस्त सकाम कर्म अनुभव गम्य दर्शन तथा योग भगवानको अधीनताको भावनाले न्यूनाधिक विरुद्ध छ र जो जीव यस्ता विद्रोहपूर्ण कार्यमा लागेका छन् उनीहरू प्रकृतिका तिनै नियमहरूद्वारा प्राय तिरस्कृत गरिन्छन् जो भगवानका अधीन छन्. Great unalloyed devotees of the Lord are compassionate toward the fallen, and therefore they travel all over the world with the mission of bringing souls back to Godhead, back home. भगवानका महान शुद्ध भक्त पतितहरूप्रति दयालु हुन्छन्, त्यसैले उनीहरू ती आत्माहरूलाई भगवत धाम वापस लैजाने उद्देश्यले संसारभरि नै विचरण गर्ने गर्दछन्. Such pure devotees of the Lord carry the message of Godhead in order to deliver the fallen souls, and therefore the common man who is bewildered by the influence of the external energy of the Lord should avail himself of their association. यस्ता शुद्ध भक्त भगवत भक्तहरू पतितात्माहरूको उद्धार गर्नका लागि उनीहरूसँग ईश्वरको सन्देशलाई लिएर जाने गर्दछन्. अतएव सामान्य व्यक्तिले जो भगवानको बहिरङ्ग शक्तिको प्रभावबाट मोहग्रस्त रहने गर्दछन् उनीहरूको संगतिको लाभ उठाउनु पर्दछ. ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः. So, Srimad Bhagavatam Mahapurana ki jai. Today is very auspicious day of Bhadra Purnima and Purnima of yet another month of Chaturmasya. आज अत्यन्त महत्त्वपूर्ण दिन हो. आज भद्र पूर्णिमा पनि भनिन्छ र यो चातुर्मास्यको अर्को तेस्रो महिनामा हामी प्रवेश गर्दैछौँ. How many of you know the benefit and the mahima, glory of Bhadra Purnima? हजुरमध्ये कतिजनालाई यो भद्र पूर्णिमाको महिमाको बारेमा थाहा छ? Most people they don't. धेरै मान्छेहरूलाई थाहा छैन. So that's why it's very important, especially today, to glorify the Srimad Bhagavatam. त्यसैले आज अत्यन्त महत्त्वपूर्ण छ श्रीमद् भागवतको गुणगान गाउनु. And the Srimad Bhagavatam, this is the deliverance. This is the best friend, as our Acharya Sanatana Goswami explains. This is the best friend in Kali Yuga, actually. र यो श्रीमद् भागवत नै मुक्तिदाता पनि छ. सनातन गोस्वामीले वर्णन गर्नुभएको छ यो श्रीमद् भागवत हाम्रो परम मित्र हो. Asadu sadhu tadain atini chotchataraka. He explains that he can give saintliness to the unsaintly. वर्णन गर्नुहुन्छ कि यसले असाधुलाई पनि साधुता प्रदान गर्न सक्छ. And he can cross us through the ocean of so many miseries and sufferings of this age. र यो युगको अनेक दुःख कष्ट पीडाबाट हामीलाई पार लगाउन सक्छ. And great saintly people, they taking all kind of troubles to deliver this Srimad Bhagavatam message to each and everyone. र महान सन्तहरूले यो श्रीमद् भागवतको सन्देशलाई सबै व्यक्तिहरुमा पुर्याउनको लागि अनेक कष्ट सहन गर्नुहुन्छ. And anyone, especially today, who will distribute the Srimad Bhagavatam to others, he will get the topmost benefit, and he can liberate all the Patris and relatives and everyone, and he can get booking to the spiritual world. Special mercy of Kṛṣṇa. र आजको दिनमा जो कोहीले पनि यो श्रीमद् भागवतमको सन्देशलाई वितरण गर्ने कार्य गर्दछ उनीहरूले आफ्ना पितृकुलका सबै पितृहरूलाई तार्ने काम गर्नेछ र सबै मङ्गलमय हुनेछ. It's impossible to glorify Srimad Bhagavatam, but by inconceivable mercy we got this opportunity today to glorify Srimad Bhagavatam in 15 minutes. अवश्य श्रीमद् भागवतमको गुणगान गाएर सम्भव छैन, तर भगवानको अहेतुकी कृपाका कारणले गर्दाखेरि हामीलाई 15 मिनेट प्राप्त भएको छ श्रीमद् भागवतको गुणगान गाउनका लागि. How is it possible? I don't know. It's inconceivable, impossible. कसरी सम्भव छ मलाई पनि थाहा छैन, सक्नै नसक्ने कुरा. So that's why perhaps maybe you can tolerate a little bit extra 15 minutes. त्यसैले सायद तपाईहरुले अरु 15 मिनेट सहन सक्नुहुन्छ कि? Actually, it is explained that Srimad Bhagavatam started with wonderful question of Parikshit Maharaj, actually. And Parikshit Maharaj, he got cursed from small boy.
Brahman. वास्तवमा यो श्रीमद् भागवतमको सुरुवात भएको छ परीक्षित महाराजका सुन्दर प्रश्नहरूद्वारा र परीक्षित महाराजलाई एउटा सानो बालकले श्राप दिनुभएको थियो. And as story goes, he accepted that shrub, curse. And he went to the bank of Ganga to leave his body because curse was to die in 7 days. र कथा यस प्रकार छ कि परीक्षित महाराजले त्यो श्रापलाई स्वीकार गर्नुभयो र गङ्गा तटमा आफ्नो देहत्यागका लागि भनेर प्रस्थान गर्नुभयो किनकि श्राप के थियो भने 7 दिन भित्रमा उहाँको मृत्यु हुनेवाला थियो. And he was wondering, what is my business? What is the duty of human being who is about to die? I mean, this is very, very important question. र उहाँले मनमा चिन्तन गरिराख्नु भएको थियो कि वास्तवमा जो मर्नेवाला व्यक्ति छ उसको कर्तव्य के हो त. And even people will offer you $millions of dollars and big car, and when you're in terminal cancer and you're about to die now, tadakkim, what is the use of all these things if you're about to die? र मानौ तपाईलाई कसैले चाहिँ लाखौं लाख डलरहरू दिन्छ, पैसा दिन्छ, तर तपाईलाई टर्मिनल क्यान्सर भएको छ, अब केही दिन तपाईको मृत्यु हुनेवाला छ भने त्यसले के लाभ छ र? अब मृत्यु सर्वाहारश्चाहम, that will take everything from you. And that's why Parikshit Maharaj, he left instantly everything behind, took only one kopin, and he went on the bank, and he is sitting in the assembly of hundreds and thousands of sadhus actually. र परीक्षित महाराजले यो कुरालाई बुझ्नु भएको थियो, त्यसर्थ केवल एउटा कोपिन मात्रै ग्रहण गरेर अरु सब थोकलाई परित्याग गरेर गंगा तटमा जानुभयो जहाँ हजारौं हजार साधुहरू उहाँलाई भेट्नलाई भनेर आउनु भएको थियो. And he had big Vishwa Hindu Parishad Sammelan. So many Hindu sadhus came, many, and everybody speaking many things, speaking what to do, anulom vilom bastrika karo, ye karo, dhyan karo, do everything, so it will help you. र त्यहाँ ठुलो ठुलो विश्व हिन्दू सभा परिषद जस्तो ठुलो सभा लागेको थियो. कोही व्यक्तिहरूले चाहिँ प्राणायाम गरेर भन्छ, कसैले अनुलोम विलोम गरेर भन्छ, कसैले के भन्छ, भस्त्रिका गरेर भन्छ, आफ्नो मतान्तर दिन थाले सबैजनाले. Do puja to this devata, so many devatas. So Parikshit Maharaj said, very nice, I like it very much, it's very good. Jivan ko shuddha ko lagi. That's very good. But what about me? I am going to die. What my man business? He was not satisfied with all the answers. र कसैले यो देवताको पूजा गर, अर्को देवताको पूजा गर इत्यादि विधिहरू बताउन थाले. परीक्षित महाराजले भन्नुभयो यो सब ठीक छ, स्वस्थ जीवन बिताउनका लागि, जीवन राम्रोसँग चलाउनका लागि, तर मेरो बारेमा पनि सोच्नु, म त मर्नेवाला छु, मेरो लागि के छ त? And Shukadeva Goswami, 16 years boy coming. र 16 वर्षको केटा सुखदेव गोस्वामी त्यहाँ आउनुभयो. Naga Baba, Mahamandaleshwar. And everybody stand up, including Vyasadeva, his father also. र जसै उहाँ आउने बित्तिकै सबैजना उठ्नुभयो, उहाँको पिता व्यासदेव समेत पनि उठ्नुभयो. And they requested him, can you tell us the essence? We are ready to hear you. र सबैजनाले प्रार्थना गर्नुभयो कि तपाईले यो सबै थोकको सार बताउन सक्नुहुन्छ, हामी सुन्नका लागि तत्पर छौं. And Sutta Goswami, one of the speakers of Srimad Bhagavatam, was present there, and he glorifying Shukadeva Goswami, Yam Swanubhavam Akilam, Shruti Saramekam, tell us the essence of all the Vedas. र सुत गोस्वामी पनि त्यहाँ हुनुहुन्थ्यो र उहाँले सुखदेव गोस्वामीको स्तुतिगान गर्दै भन्नुहुन्छ कि उहाँले सम्पूर्ण श्रुतिहरूको सार तत्त्व बताउनु भयो. Nigama kalpatarur galitam phalam, sukamukhat amritadrava samyutam. He said that Nigama kalpatarur galitam phalam, this is a ripened fruit. Vyasadeva Maharaj asking of all the Vedas, Srimad Bhagavatam, please tell us. र यो श्रीमद् भागवत भनेको सम्पूर्ण वेद रूपी वृक्षको पाकेको फल हो भन्नुभएको छ. And Nigama, Ni means niche. Upanishad, Ni means niche. Gama means coming. This is a knowledge which is coming down. It's not just reading or studying on your own. It's coming down. र यसमा निगममा जुन नि भन्ने शब्द छ यसले अवरोह पन्थालाई जनाउँछ, माथिबाट तल झर्दै आएको भने भगवत धामबाट तल आइरहेको यो सन्देश हो भनी जनाउँछ. And only very intelligent people can accept this knowledge. र केवल मात्र अत्यन्त बुद्धिमान व्यक्तिहरूले यो ज्ञानलाई स्वीकार गर्न सक्छन्. Pibata Bhagavatam rasam alayam. Please make us drink this nectar through the ears. Kandrarandra. Thank you, confirmed. Let us drink it.
र त्यसैले हामी सबैले यो दिव्य भागवतको अमृतलाई आफ्नो कानको माध्यमबाट पिउनु पर्ने छ। मुहुर आहो रसिका भाव भावुकः. So only rasikas, only those who have the taste, which is according to Kali Yuga, this taste vibhadra ruchi is spoiled, viprita. It's very spoiled, very bad taste. People say don't have taste. It's very, very bad taste in Kali Yuga. But only those who have real taste, bhavu bhavukaha. So these bhaktas, those who can drink this nectar, can understand and appreciate it. र केवल मात्र यस्ता भुवि भावुकहरू अत्यन्त रसिक व्यक्तिहरू जसले यो रसलाई चाख्नु भएको छ, दिव्य आनन्द लिनु भएको छ, उनीहरूले यसको आस्वादन गर्न सक्छन्। अहिले यो कलियुगमा त यो रस पनि विकृत भएको छ, मान्छेहरूलाई श्रीमद् भागवतबाट रस आउन छोडिसकेको छ। And please tell us, what is the duty of the man who is about to die in 7 days? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. 7 days. Every one of us will die in 7 days sometime. र उहाँले प्रार्थना गर्नुभयो कि 7 दिनभित्रमा जसको मृत्यु हुन्छ, आइतबार, सोमबार, मङ्गलबार, बुधबार, बिहीबार, शुक्रबार, शनिबार, किनकि हरेक व्यक्तिको मृत्यु यही 7 दिनभित्रै हुने हो। So what is the duty of the man who is about to die? त्यसो भने मर्नेवाला व्यक्तिको कर्तव्य के हो त? And Shukadev Goswami said, aha, bhavyāni prashna. What a prashna, what a question you ask me, Prabhu. I was busy going to Badrika ashram somewhere, but because you ask lokahitam, you ask the question for the sake of all Nepal. र यो प्रश्न सुनेर सुखदेव गोस्वामी अत्यन्त प्रसन्न हुनुभयो। उहाँले भन्नुभयो, ओहो कस्तो राम्रो प्रश्न, म त वास्तवमा बद्रीनाथ जान लागेको थिएँ, तर हजुरको यो प्रश्न जुन सारा नेपालको हितको लागि चाहिँ यसको उत्तर म दिन्छु। And for the benefit of all Ukraine and Russia and America and all planet, by the way. र युक्रेन, रसिया, अमेरिका सबै सारा विश्वको कल्याणको लागि हजुरले यो प्रश्न सोध्नु भएको छ। And instead of jumping and trying to find solution for the peace, why don't you sit down everybody and listen Bhagavatam? त्यसैले धेरै उफ्रेर ओ शान्ति पाइएन शान्ति पाएन भन्नुको सट्टा एक ठाउँमा बसेर श्रीमद् भागवतम सुन्नु न। Shrutavyas kirtitavyascha. And you can become free from fear by hearing and listening about Kṛṣṇa. र कृष्णको बारेमा श्रवण र कीर्तन गरेपछि हामी भयबाट मुक्त हुन सक्छौं। Narada Muni will tell to Vyasadeva, Yasyam vaishruya manaya Kṛṣṇe paramapurushe bhaktirutpadyati pumsam shokam moha bhayapaha. All sufferings, all fear and illusion can be destroyed by hearing. Yasyam vaishruya manaya Kṛṣṇe paramapurushe. Hearing about Kṛṣṇa, it can destroy the fear, illusion and ignorance. त नारद मुनिले पनि श्री व्यासदेवलाई वर्णन गर्नुभएको छ कि केवल मात्र यो श्रीमद् भागवतमको दिव्य ध्वनिलाई श्रवण गर्नाले हामीहरू शोक मोह भयबाट मुक्त हुन सक्छौं। This is real medicine which can make people immortal. यो नै वास्तविक औषधि हो जसले जीवात्मालाई अमर बनाउन सक्छ। Oh, that glorification sunira. So demigods came. Wow, and they brought big bartan of amrita from Swarga. त यस्तो श्रीमद् भागवतको महिमा सुनेपछि देवताहरू आउनुभयो र उहाँहरूले स्वर्गबाट अमृतको कलश लिएर आउनुभयो। And Shukadev Goswami, quoting Padma Purana. I am telling now, let's dive deep in Padma Purana. This is in Padma Purana, the Bhagavat Mahima. There is explanation is there. 5,000 years ago it was written. It was not just written yesterday. र यो जुन वर्णन छ यो पद्म पुराणमा प्राप्त गर्न सकिन्छ। अब हामीहरू पनि पद्म पुराणभित्र डुब्छौँ र यो आजको कुरा नै 5000 वर्ष अगाडि लेखिएको कुराहरू हो। And this is written not only just for the bhautik, nastik manchaharulai, not for materialistic people. It's written for the sadhus. My dear sadhus, any kind of sadhus there are, listen about the glory of Srimad Bhagavatam. And if you're not reading Srimad Bhagavatam, shramaiva hi kevalam, useless everything. र यो लेखिएको कुनै नास्तिक व्यक्तिहरूको लागि होइन, साधारण व्यक्तिहरू, यो साधुहरूको लागि, हर किसिमका जति पनि साधुहरू छ, सुन्नु श्रीमद् भागवतको महिमा। So demigods, they came with Amrita. Okay, Parikshit Maharaj, actually he's listening for 7 days. Why only 7 days? Why not 10,000 years? We will give him Amrita, he will remain alive, and you keep talking Bhagavatam more than 7 days, and we can also be here. र देवताहरूले अमृत कलश लिएर आउनुभयो र उहाँले भन्नुभयो उहाँ चाहिँ 7 दिनसम्म सुन्दै हुनुहुन्छ। किन 7 दिन मात्रै सुन्नी, 10,000 वर्षसम्म सुनौँ न, यो अमृत उहाँलाई पिलाइदिउला, उहाँको मृत्यु त हुँदैन, अनि त्यसपछि निरन्तर भागवत सुनिराख्नुहुन्छ, हामी पनि बसेर सुनौला। And Shukadev Goswami became angry. Hey,
How dare you compare Srimad Bhagavatam with nonsense soft drink? हेर सुखदेव गोस्वामी अत्यन्त रिसाउनु भयो अरे कसरी तिमीहरूको हिम्मत पनि कसरी भयो श्रीमद् भागवतमलाई तिमीले साधारण यो अमृतसँग तुलना गर्ने How dare? Because this rasam, this is all this amrita is materialistic, but Srimad Bhagavatam can give you much more than simply save your life. किनकि यो अमृत भनेको त सबै भौतिक चिज हो तर यो श्रीमद् भागवतमले तपाईलाई जीवन दिने भन्दा पनि धेरै महान चिज दिन सक्छ. People so busy by prolonging their life, Ayurveda, massage, anulom vilom bastrika, pranayam, just to increase few days of their life. But Shukadeva Goswami says, what does he use? Banyan tree is growing for 3,000 years. What's the big deal? व्यक्तिहरु आजको दिनमा आफ्नो आयु बढाउनका लागि अनेक कार्यमा व्यस्त छन्. कोही प्राणायाम गर्छन्, कोही भस्त्रिका, अनुलोम विलोम यो अनेक साधनाहरू गर्छन्. तर के लाभ धेरै बाँचेर पनि त्यो रुख पनि धेरै दिन बाँच्छ नि त्यसको के लाभ हुन्छ भन्नुहुन्छ सुखदेव गोस्वामी. But if there is no love, vishvaksena kathasu yad. If you're not able to hear about Kṛṣṇa and you're not getting bhakti, nahi yat karma dharmaya na viragaya kalpate nahi yat tirtha sevaya jivan api mrityu hi saha. It's simply a decoration of dead body. Kya? Apranasya hi dehasya. This is useless. There is no prana, there is no life if you don't have bhakti. Bhagavad bhakti hinasya. र जतिसुकै आयु भए पनि जतिसुकै गुण भए पनि यदि भगवानको भक्ति छैन भने त्यसमा के लाभ छ त. यो त मरेको लासलाई श्रृंगार गरे जस्तो मात्रै हुन्छ. If you not go not just US or Australia, if you go to Swarga and live for 10,000 years, but if you don't have bhakti, it's useless. Ramayavahi kevalam. तपाईँ अमेरिका अस्ट्रेलियाको मात्रै कुरा हैन स्वर्गमै गएर 10,000 वर्ष पनि बिताउनु भयो तरी तपाईको हृदयमा भक्ति छैन भनेदेखि त्यसले केही लाभ दिदैन केवल श्रम मात्र हुन जान्छ. Oh really? Then Lord Brahma, he took this vessel of Amrita and put in one scale. Ting Vishwakarma, he made the some scale. So they put the Amrita in one scale. I'm sorry, Srimad Bhagavatam. They put Srimad Bhagavatam on one scale. And another scale, he put all types of liberation, mukti. त ब्रह्माजीले यो कुरा सुनेपछि उहाँले विश्वकर्माद्वारा एउटा तराजुको निर्माण गर्नुभयो र त्यस तराजुमा एकतर्फ श्रीमद् भागवतमलाई राख्नुभयो र अर्कोतर्फ चाहिँ सम्पूर्ण किसिमका मुक्तिहरूलाई राख्नुभयो. And Srimad Bhagavatam became more heavy. And there's all these types of mukti. It was not as powerful as Srimad Bhagavatam. र श्रीमद् भागवतमको भार बढेर गयो र अरू सबै किसिमका मुक्तिहरू अत्यन्त हल्का परे. So, and it's like Srimad Padma Purana explains that Narada Muni once traveling, Narayan, he was traveling everywhere, and he reached Vrindavan. He traveled with a few thousand followers, and he reached Vrindavan in Vrindavan Yatra. र पद्म पुराणमै वर्णन छ कि नारद मुनि एकचोटि विभिन्न ठाउँहरूमा भ्रमण गर्दै वृन्दावनमा पुग्नु भएको थियो. उहाँसँग केही हजार अनुयायीहरू पनि थिए र वृन्दावन यात्राको लागि वृन्दावनमा पुग्नु भयो. And he saw Bhakti Devi there, and Bhakti Devi was with two sons. र त्यहाँ उहाँले भक्ति देवीलाई देख्नुभयो र भक्ति देवीसँगै दुईजना पुत्रहरू पनि थिए. And Bhakti Devi was very young, beautiful. But two old men standing there, about to die. र भक्ति देवी त अत्यन्त तरुणी युवती हुनुहुन्थ्यो तर उहाँको साथमा जो छोराहरू थिए ती अत्यन्त बुढा देखिएका थिए. Very awkward, young mother and two old sons. अत्यन्त आश्चर्यको कुरा नि कि माता चाहिँ अत्यन्त युवती हुनुहुन्छ र छोराहरू चाहिँ अत्यन्त वृद्ध थिए. What happened? कोही महामारी coronavirus के भयो? What happened to your children? Actually, progeria. There is one disease called progeria. So you can get very old in a few years only. You become like 14 years boy becoming like 90 years old. त के भयो यहाँ कुनै रोग लाग्यो कोरोना लाग्यो महामारी आयो के को कारणले एउटा प्रोजेरिया भन्ने रोग हुन्छ यसको कारणले गर्दाखेरि चाहिँ केही वर्षभित्रमै मान्छे अत्यन्त बुढो भइहाल्छ. So and the Bhakti Devi started to tell the diagnose, say this is a very heavy disease nowadays in Kali Yuga. What to do? This is called Bhava Roga, very very heavy disease. र भक्ति देवीले वर्णन गर्न थाल्नु भयो कि यो कलियुगमा अत्यन्त खतरनाक डरलाग्दो रोग आएको छ यसलाई भवरोग भन्छ. And I was born actually in Dravida Desham. Then I went to Maharashtra, then to Gujarat, and now I came to Vrindavan. She explains there.
र भक्तिदेवी वर्णन गर्नुहुन्छ कि मेरो जन्म त द्रविड देशमा भएको थियो, त्यसपछि कर्नाटकमा, महाराष्ट्रमा अनि गुजरातमा म आएँ। And actually, according to history, later on, bhakti starts with the alvaras, in Dravida Desham, in Tamil Nadu. Alvaras, there is very great devotees of the Lord, alvaras. र वास्तवमा यो भक्तिको सुरुवात चाहिँ अलवारहरू भएको छ। अलवारहरू भनेको भगवानका महान भक्तहरू जो दक्षिण भारतमा हुनुहुन्थ्यो। And later on it will go to Maharashtra. It priest will be then to Gujarat. And Gujarati people, they're very rich and they will become neglectful to the bhakti. They will start to make business and money more important for them. Slowly, slowly, tyag vairagya become very, very ignored and they become old. र यसरी बिस्तारै बिस्तारै दक्षिण देशबाट महाराष्ट्रमा भक्ति आउनुहुन्छ, त्यसपछि महाराष्ट्रबाट गुजरातमा जानुहुन्छ र गुजरातमा जो धनी धनाढ्य व्यक्तिहरू हुन्छन् उनीहरूले भक्तिलाई अत्यन्त सस्तो रूपमा लिन थाल्छन् र यसबाट पैसा कमाउन थाल्छन् र तत्पश्चात ज्ञान र वैराग्य अत्यन्त वृद्ध हुँदै जान्छन्। Even bhakti became neglected, became om putram dihi rupam dihi ganam dihi striyam dihi. They started to use the Bhagavatam to make money. They used spiritual practices for dharma artha kama moksha, so just for the chaturartha, just to enjoy bhog garnu. र भक्तिलाई पनि व्यक्तिले नगण्य मान्न थाले। यी सबै कुराहरूलाई चाहिँ भगवानबाट केही चिज, पुत्र अथवा धन सम्पत्ति इत्यादि चिज प्राप्त गर्नका लागि प्रयोग गर्न थाले। श्रीमद् भागवतको पाठ पनि पैसा कमाउनका लागि गर्न थाले र यसरी यो भक्ति पनि नगण्य हुँदै गयो। Even bhakti became very old lady, but when she came to Vrindavan, wow, she became young. She was revived because Vrindavan was the place where still Krishna bhakti was there. र स्वयं भक्ति देवी पनि अत्यन्त वृद्ध हुनुभयो र त्यहाँबाट जब वृन्दावनको यात्रा गर्नुभयो, वृन्दावनमा आएपछि चाहिँ उहाँ तुरन्त युवती बन्नुभयो, किनभने भगवान श्री कृष्णको सम्पर्कमा अझै पनि वृन्दावन धाम छ र त्यहाँ भक्ति युवती हुनुहुन्छ। And then see, I became more or less young, but my still children, very jnana and vairagya, still very old, about to die now. र उहाँले भन्नुभयो कि हो म त युवती भएँ वृन्दावनमा आएर, तर मेरा छोराहरू ज्ञान र वैराग्य चाहिँ अझै पनि बुढा छन्, वृद्ध छन्। And then she says to him, it's a long discussion, but then she says, actually, I'm going to leave this place also, and I'm going to Videsh. Idam stanyam parityaja videsham gamyatam maya. She says, even I will leave this place. Nonsense. I'll go all over the world. I'll go to Videsh. र स्वयं भक्ति देवीले त्यहाँ वर्णन गर्नुभएको छ कि म यो स्थानलाई परित्याग गरेर विदेशमा जानेछु। Gamyati maya means passive tense, means I will be taken. I will not go, I will be taken to the west. र त्यहाँ गम्यते मया भन्ने जुन शब्द लागेको छ, यसको अर्थ के हुन्छ भने म जान्छु भन्दा पनि मलाई कसैले लिएर जानेछ भन्ने हुन्छ। So this is a subtle indication for Srila Prabhupada. र यहाँ सूक्ष्म रूपमा श्रील प्रभुपादको तर्फ संकेत गरिएको छ। Who will all life will write Bhagavatam and then take the volumes of Bhagavatam and will take 600 volumes to America. First time in history. र सारा जीवन जसले श्रीमद् भागवतमको लेखन गरेर बिताउनु भयो र ती 600 वटा पुस्तकहरू लिएर श्रीमद् भागवत लिएर उहाँ प्रस्थान गर्नुभयो। Not to make money by Bhagavad Saptah and collect for your ashram, but out of compassion, samsarinam karunaya purana guhyam, out of compassion, as Prabhupada wrote in his prayers in Jaladutta. र त्यो श्रीमद् भागवतमबाट पैसा कमाएर आफ्नो आश्रम बनाउनका लागि होइन, बरु संसारका जीवहरूमाथि कल्याण गर्नका लागि, करुणा गर्नका लागि यो श्रीमद् भागवतमको सन्देशलाई लिएर जानुभयो। And then discussion going on and Bhakti Devi asking Narada Muni, tell me one question. Tasmat gurum prapadita jigyasu shreya uttamam. You are a very great personality, Naradaji. But you tell me one thing. Why? And Kali Yuga, and Narada Muni told Bhakti Devi, Chinta nagaruna, sorry, what to do? This is Kali Yuga, manda sumanda matayo manda bhagya hupadrutaha. People so lazy and stupid. They don't want to do any renunciation, tapasya, no knowledge. So he was trying to pacify Bhakti Devi. र नारद मुनिले भक्ति देवीलाई चाहिँ सान्त्वना दिँदै हुनुहुन्छ, तपाईँ चिन्ता नगर्नुहोस्, यो कलियुगको सबै व्यक्तिहरू यस्तै हो, उनीहरू मन्द छन्, सुमन्द, उनीहरूको भाग्य पनि नाश भएको छ, अल्छी छन्, यो सबै कुरा छ र इत्यादि कुरा भनेर सान्त्वना दिन खोज्दै हुनुहुन्थ्यो। And Bhakti Devi asked him, okay, tell me one question, Maharaj. र भक्ति देवीले भन्नुभयो, ल ठिक छ, एउटा प्रश्नको मलाई उत्तर दिनुहोस् न त महाराज। Why Parikshit Maharaj didn't kill Kali? He was able to kill him. In Srimad Bhagavatam, first canto, Parikshit Maharaj met Kali, and he was trying to kill the bull and cow. So Parikshit Maharaj could have been killed him.
र भक्तिदेवीले प्रश्न सोध्नुभयो कि परीक्षित महाराजको हातमा तलवार पनि थियो र त्यो कलीलाई समात्नु पनि भएको थियो, जसले चाहिँ गाई र गोरुलाई दुःख दिँदै थियो, मार्न खोज्दै थियो भने तुरुन्त त्यो कलीलाई मारिहाल्न पर्थ्यो नि परीक्षितले, किन मार्नु भएन? Why he allowed Kali to come and manifest like this in ugly forms? किन उहाँले चाहिँ यस्तो भयानक रूपमा यो कलीलाई यहाँ प्रकट हुने मौका दिनुभयो? And Parikshit, there are some reasons for that. And Parikshit Maharaj is a devotee, saragrahi. He understands the essence. र यसका केही कारणहरू छन् किनभने परीक्षित महाराज अत्यन्त सारग्राही भक्त हुनुहुन्थ्यो। First of all, Parikshit Maharaj was a kshatriya. And kshatriya's business to give shelter to somebody who will take surrender to him. पहिलो कुरा त परीक्षित महाराज एउटा क्षत्रिय हुनुहुन्छ र क्षत्रियको कर्तव्य हो आफ्ना शरणागत जीवात्माहरूको सुरक्षा गर्नु। Like Vibhishan, he came and took shelter of Ram, and Lord Ram, he gave shelter to the Rakshas. जस्तो कि जब विभीषणले पनि आएर भगवान रामको शरण लिएपछि राक्षसलाई समेत पनि भगवान रामले संरक्षण दिनुभयो। Another reason could be Parikshit Maharaj, he didn't want to interfere with the law of the Lord, which is creation, Satya, Treta, Dwapara, Kali. It's naturally supposed to come. Who am I to interfere with Krishna's design? र अर्को कारण यो पनि हो कि परीक्षित महाराज भक्त भएका कारणले गर्दा भगवानले जुन नियम बनाउनु भएको छ, सत्ययुग, द्वापर युग, त्रेता युग, कलियुग यो आउने, यसको उल्लङ्घन पनि गर्न चाहनुहुन्थेन। But the main reason what he gave and was described in Padma Purana, that in Kali Yuga it will be, this is very special age, it's very, very, very special age. र यसको सबभन्दा मुख्य कारण चाहिँ पद्म पुराणमा वर्णन गरिएको छ कि यो कलियुग जब आउँछ यो अत्यन्त अत्यन्त विशेष युग हो। And in that age you will be only one good quality. It will be ocean of bad qualities, but one good quality. र वर्णन गरिएको छ यो कलियुग त दोषै दोषको सागर खानी हुनेछ, तर यसमा एउटा भने राम्रो गुण हुनेछ। Kalau doshu nidhira jan asti hi ko mahadgunan kirtana deva kṛṣṇasya mukta sanga param vrajit. In this age of Kali, so many ocean of bad qualities. र यो कलियुग जुन चाहिँ दोषै दोषको खानी हो, यसमा नराम्रै नराम्रो गुण मात्रै छ। When you happen to be in the water, in the ocean, don't be surprised. Hey, कहाँबाट यस्तो धेरै पानी भएको छ? Why so much water around? Oh my, why are you surprised? You are in the ocean. यदि कोही समुद्रको बीचमा छ भने त्यहाँ आश्चर्य मान्नु पर्ने कुरा त छैन नि कि हो यत्रो धेरै पानी कहाँबाट आयो, पानीले पानी कहाँबाट आयो भनेर अचम्म पर्नु पर्दैन, तपाईँ समुद्रमा हुनुहुन्छ। So don't be surprised. Oh, भूकम्प आयो, Russia Ukraine war, युद्ध आयो. So war happened there, war happened here, earthquake happened, tsunami happened, Pakistan, India, North Korea, America, China, Thailand, Taiwan. What's big deal? It's like Kali Yuga. Hey, wake up, we are in ocean of problems. त आश्चर्य मान्नु पर्ने कुनै कारणै छैन। ओहो रसिया युक्रेनको बीचमा चाहिँ युद्ध भयो रे, ओहो यहाँ भूकम्प आयो, यता महामारी आयो, फेरि यता चाइना ताइवानको बीचमा युद्ध भइरहेछ, यो सबै भइरहेछ, आश्चर्य मान्नु पर्दैन रे, तपाईँ समुद्रभित्र हुनुहुन्छ, यो दुःखको कहानी यहाँ त हुन्छ नै हुन्छ। यो We have to take the essence, what to do now, not to speak and vomit all the problems in YouTube and newspapers. No, in Facebook. You're naramro, bekar, dikkar, ekdam. Wait, cool down. Let's just take medicine. Let's make solution for all these things. त यी सबै नराम्रा कुराहरूलाई चाहिँ युट्युब, फेसबुक अनेकको माध्यमबाट प्रसारित गरेर त हुनेवाला केही पनि छैन। यसलाई व्यापक बनाएर केही हुनेवाला छैन। त्यो भन्दा त यसको औषधि के हो? बसेर सोचौँ न, अनि त्यो औषधि ग्रहण गरेपछि पो काम बन्छ त। And Parikshit Maharaj, he was devotee, saragrahi. One of the name of devotees, he knows the essence. र परीक्षित महाराज वास्तवमा भक्त हुनुहुन्थ्यो र त्यसकारणले सारग्राही हुनुहुन्थ्यो। And he was like Hansa, Raja Hansa. When you mixing water and the milk together, swan, he will take only milk and leave the water come out from here, and he takes only milk. र वास्तवमा उहाँ एउटा राजहंस जस्तो हुनुहुन्थ्यो। यो हंसको विशेषता के हुन्छ भने उसलाई दूध र पानी मिसाएर दियो भने पनि उसले दूध ग्रहण गर्छ र पानी पनि त्यही निकाल्दिन्छ। But in Kali Yuga, people will take water and throw the milk. तर कलियुगमा विशेषता के छ नि, मान्छेहरूले पानी चाहिँ लिन्छन् तर दूध चाहिँ फाल्दिन्छन्। You see, they are busy. उनीहरू यति व्यस्त छन्।
You know, sometimes we are saying busy like a bumblebee. So busy. Busy for being busy. र व्यस्त हुनमै व्यस्त छन् मान्छेहरू माउरी जस्तो. And according to Shastra, there is two kind of bumblebees. र शास्त्रको अनुसार दुई किसिमका माउरीहरू हुन्छन्. One is named Maksika. It's like she never comes out from the hive when making honey, making honey. Maksika. र एउटा मक्सिका भन्ने माउरी हुन्छ. त्यो चाहिँ कहिले पनि आफ्नो गुणबाट बाहिर निस्किदैन, त्यहाँ भित्र बसेर मह बनाएको बनाई गर्छ. And then at the end somebody comes and take all like balua, like bhalu. Some bear comes and take all the honey. And this Maksika, and they become very, very frustrated in life. र कहिले काहीँ एउटा भालु आउँछ र त्यसले मेहनत गरेर बनाएको मह सबै खाइदिन्छ, एकदम मिठो मानेर खान्छ, अनि त्यो बिचारा मच्छिका चाहिँ रुन्छ, ओहो गाह्रो भयो मेरो सबै खाइदियो भनेर. And another kind of bumblebee, also busy, but the Brahmara means going from flower to flower, you know, and collecting the essence. Doesn't cut the flower, just taking the essence. So similarly, saintly people, they studying all the scriptures, but they taking only essence, without throwing scripture, but they taking essence of the scripture. र अर्को एउटा भ्रमर हुन्छ जो चाहिँ विभिन्न पुष्पहरूमा भ्रमण गर्ने गर्दछ र ती पुष्पहरूबाट त्यो पुष्पको सारलाई स्वीकार गर्ने गर्दछ, त्यो पुष्पलाई कुनै किसिमको हानि पुर्याउँदैन. त्यस्तै गरी वास्तवमा जो सन्त पुरुषहरू छन् उनीहरू पनि विभिन्न शास्त्रहरूको अध्ययन गर्छन् र त्यो कुनै पनि शास्त्रलाई हानि नपुर्याइकन त्यो शास्त्रको सार तत्त्वलाई ग्रहण गर्ने गर्दछन्. My dear devotees, try to understand that actually how fortunate we are. हे भक्तहरू, तपाईले बुझ्ने प्रयास गर्नुस् कि हामी कति भाग्यमानी छौं. What is the essence of all the scriptures? Nigama kalpataro galitam phalam. What is the fruit of all scriptures? Sweet, nice, juicy fruit. त यो सम्पूर्ण शास्त्रहरूको सार के हो त? यो वेदरूपी वृक्षको पाकेको फल के हो त? यो सम्पूर्ण शास्त्रहरूको पाकेको मिठो स्वादिलो रस केमा छ त? One fruit is the essence of all the trees. Trees can be very beautiful, nice flowers, very nice, and fruit like this. And you're taking the fruit. What is the use of this tree? र हुन सक्छ वृक्ष अत्यन्त सुन्दर होला रे, हाँगाबिगा राम्रो छन्, पत्ताहरू राम्रो छन्, फूल पनि कस्तो राम्रो फुलेको, ओ फल पनि लागेको छ, र एउटा फल टिपेर खानु मात्र अत्यन्त नमिठो रहेछ भनेदेखि त्यो रुखको के फाइदा भयो? But when you're taking the mango without skin and without seed, rasamalayam, you can just drink this nectar, you can understand the essence. This is the fruit, is the essence of all the trees. हेर मानव एउटा आँप छ जुनमा न त बोक्रा छ न त भित्रको दाना छ, केवल रसले मात्रै भरिएको आँपलाई लिन्छौ र ग्रहण गर्छौ भने त्यो कति आस्वादनीय हुन्छ होला. That Srimad Bhagavatam which glorifies Kṛṣṇa. र त्यो हो श्रीमद् भागवतम जसले कृष्णको गुणगान गाउँछ. Kṛṣṇe Parama Purushe, he is established as a Kṛṣṇa, Supreme Purusha. र यो श्रीमद् भागवतले नै भगवान श्री कृष्णलाई पूर्ण पुरुषोत्तमका रूपमा स्थापना गर्दछ. And Krishna says in Bhagavad Gita, Vedaisya sarvair aham eva vidyo vidanta krit vidavidevacha aham. All the Vedas I should be understood. I, that created the Vedas, and I am the source of all the Vedas, and I should be understood. र भगवान श्री कृष्णले स्वयं पनि भगवत गीतामा घोषणा गर्नुभएको छ कि सम्पूर्ण वेदहरूको सृष्टिकर्ता पनि म नै हो र यी सम्पूर्ण वेदहरूको उद्देश्य पनि मलाई जान्नु नै हो. So what is the essence of Bhagavad Gita? त्यसो नि भगवत गीताको सार के हो त? La. What is the essence of Bhagavad Gita? You bolo. ल तपाईहरु भन्नु त भगवत गीताको सार के हो? Correct. What does it mean? त्यसको अर्थ के हो त? के गर्ने? आउने त्यसके बस्ने 1 रुपैयाँ पुम बस्ने के गर्ने? कृष्णलाई सम म संसार त्यागेर इस्कनको मन्दिरमा जान्छु, पुम 1 रुपैयाँ सिक ल आए. त्यही हैन, devotional service to God. Bhaktyamam abhijanati. You have to do devotionals. Maya saktamaya parthamaya janmadashraya. Devotional service to Kṛṣṇa, to surrender to Kṛṣṇa. This is the essence.
भगवान प्रति भक्तिमय सेवा गर्नु, भगवानलाई समर्पण गर्नु भनेको भगवानको भक्ति गर्नु हो। यो चाहिँ वास्तविक सार हो। मन मन भववाद भक्तो माम याज्जिमाम नमस्कुरु, come to me, do bhakti my dear Arjun, bhaktosi me priyosi me. He says that bhakti is the essence. म बाटोमा आऊ, मेरो शरणागति स्वीकार गर, मेरो भक्ति गर, यो भक्ति नै सबै चिजको सार हो। But in Kali Yuga, people they throwing milk and drinking water. कर्म ये पूजा हो, कर्मण्यवरी करस्ते, essence of Bhagavad Gita, कर्म करो, ओ ध्यान करो, अनुलोम विलोम भस्त्रिका करो, सोच खुद ओम निराकार करो, but no Krishna. अचम्म को कुरा। तर यो कलियुगमा मान्छेहरू चाहिँ त्यो दुधलाई फ्यालेर पानी पिउन चाहन्छन् भने कर्म नै पूजा हो, कर्म गर्नुपर्छ, ध्यान गर्नुपर्छ, ओ अनुलोम गर्नुपर्छ, यो भस्त्रिका गर्नुपर्छ, अनेक गर्नुपर्छ, तर भक्ति पनि गर्दैन। अरू सब त गर्छन् तर भक्ति गर्दैन। And they doing 7 days Bhagavad Gita course, amazing, huh? र 7 दिनको भगवत गीता कोर्स पनि गर्छन्, अचम्म। And they misguiding people. र व्यक्तिहरूलाई गलत धारणा सिकाइरहेका छन्। Therefore Srimad Bhagavatam in 11th canto, Navayogendras, this is 11:536 explained. Navayogendras, they telling that the Nimi Maharaj, what is the essence of Kali Yuga? र यो एकादश स्कन्धमा 11:536 मा यहाँ निमि महाराजलाई नवयुगेन्द्रहरूले उपदेश दिँदै हुनुहुन्छ। कलिं सभाजयन् आर्या गुणाज्ञा सारभागिनाः यत्र संकीर्तनेनैव सर्वास्वर्थो भिलभ्यते. Meaning is like that. Those who are actually advanced in knowledge. यसको अर्थ यो हुन्छ जो व्यक्तिहरू ज्ञानमा अत्यन्त प्रबुद्ध छन्। गुणज्ञः. गुणज्ञः means those who know the qualities, those who are experts. यहाँ गुणज्ञ भन्ने शब्द लागेको छ। यसको गुणज्ञको अर्थ हुन्छ जो व्यक्तिहरूले ज्ञानलाई परिशीलन गरेका छन् त्यसमा अत्यन्त दक्ष छन्। They can discriminate what is real jewel, what not real jewel, what is real note, what is a nakli note. You know, they know the essence. उनीहरूलाई थाहा छ कि असली मणि कुन हो, नक्कली कुन हो, कसरी छुट्याउने, वास्तविक सक्कली नोट र नक्कली नोटमा भेद कसरी गर्ने, यो सबै ज्ञान छ। They can appreciate the essence of this Kali Yuga. They can understand. त्यस्ता व्यक्तिहरूले वास्तवमा यो कलियुगको गुणलाई देख्न सक्छन्। Such enlightened people, they worshiping Kali Yuga. Wow. यस्ता बुद्धिमान व्यक्तिहरूले कलियुगको पूजा गर्ने गर्दछन्। In this fallen age, the perfection of life can be easily achieved by performing sankirtana. यो यस्तो पतित युगमा भगवान श्री कृष्णको संकीर्तन मात्र गर्नाले सर्वसिद्धि प्राप्त गर्न सकिन्छ। So in this way, you know, Narada Muni glorified Bhakti Devi and he glorified this age that it will be very great quality. And those who are very intelligent, yagya sankirtana prajayanti hi sumedhasaha, very intelligent, gunagya people, they will join this sankirtan movement. र यसरी नारद मुनिले भक्ति देवीलाई यो कलियुगको महिमाको बारेमा वर्णन गर्नुभयो र जो व्यक्तिहरू वास्तवमा गुणज्ञ छन्, जो बुद्धिमान छन्, उनीहरूले यो संकीर्तन अभियानमा जडित हुन्छन्। And Bhakti Devi glorified Narada Muni. Ahaha, Maharaj, you are such a great personalities. Janasya vimukhasya daivād. You actually going through every place and you making all these fallen people turning back to Kṛṣṇa. Those who forgot about Kṛṣṇa, you making them devotees. You are such a great personality. र फेरि भक्ति देवीले नारद मुनिको गुणगान गाउनुभयो। हो वास्तवमा हजुरले नै यो संसारमा कृष्णबाट विमुख भएका जीवात्माहरूलाई सारा जगतमा भ्रमण गरेर त्यस्ता जीवहरूलाई कृष्णप्रति फर्काएर लिएर आउनुहुन्छ। You have so many chelas. Prahlād Maharaj, vah, Daitya Putra, vah. Ugra Jati. He was born in Rakshas family. You make him bhakta. What about Dhruva Maharaj? Vah, vah, vah. Super. She was glorifying him. र यसरी उहाँले गुणगान गर्नु थाले। ओहो तपाईले कति शिष्य बनाउनु भयो। प्रहलाद महाराज हेर्नु त त्यस्तो असुर कुलमा उग्र जातिमा जन्मेर पनि भगवानको भक्ति उहाँलाई सिकाउनु भयो। ध्रुव महाराज हेर्नुस् कयौं शिष्यहरू बनाउनु भएको छ। You see, and then she said, okay, that's fine. You satisfied me very much. But what about my sons now? बुढो मान्छे मर्छ नि के गर्ने अब? दुःख लाग्छ आमालाई। र तत्पश्चात उहाँले भन्नुभयो ल ठिक छ तपाईले मलाई धेरै सान्त्वना दिनुभयो, म खुसी छु, तर मेरो छोराहरूलाई के गर्ने, यिनीहरू त बुढा भइसक्यो, मर्छन्, अब यिनीहरूलाई कसरी रक्षा गर्ने? So Narada Muni said, no problem, मैं हूं ना, don't worry, now we will do some pravachan and they will become okay. र नारद मुनिले भन्यो तपाई चिन्ता नगर्नुस्, म यहाँ छु त, अब यहाँ केही गर्छु, प्रवचन गर्छु र सब ठीक हुन्छ। And he was studying some
Srimad Bhagavad Gita, 700 slokas, Om Dharma Kshetre Kurukshetre, nothing working. Then he was doing some pudra, tantra, mantra, yagya, so many things he did. So this Jnana Vairagya still Buddha. Nothing happens. Hey, what happened? He became surprised. र तत्पश्चात उहाँले अनेक किसिमका मन्त्र पाठहरू गर्न थाल्नुभयो, तन्त्र यन्त्र गर्न थाल्नुभयो, भगवत गीता धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र सर पढ्दै गएर भगवत गीता सिद्धाउनु भयो। तर तिनीहरू अझै बुढाका बुढा छन्, अझै उठ्दैनन्, केही उनीहरूलाई अझै गाह्रो भइरहेछ। And then the voice from sky comes, only sat karma, you have to do sat karma, then it will help them, otherwise hopeless case. र तत्पश्चात आकाशवाणी भयो कि तिमीले जबसम्म सत्कर्म गर्दैनौ तबसम्म यिनीहरू उठ्नेवाला छैनन्। So ultimately Narada Muni goes to Badrika ashram and he meets there 4 Kumaras, Chatushkumar. र तत्पश्चात अन्तिममा नारद मुनि बद्रिकाश्रम जानुभयो र त्यहाँ चतुष्कुमारहरूसँग उहाँको भेट भयो। And they explained them the glory of Srimad Bhagavatam. And they told him, you have to go to Haridwar, there is Ananda ashram there. We can do Bhagavat Katha there. You have to go and listen Bhagavatam. र उहाँहरूले भन्नुभयो तपाईँहरू चाहिँ हरिद्वारमा त्यहाँ आनन्द आश्रम छ, त्यहाँ गएर जब भागवतमको कथा गर्छौँ तब बल्ल उनीहरू जाग्नेछन्। So therefore Narada Muni went there and with great devotion he was hearing Srimad Bhagavatam. And he actually predicted, Narada Muni, he told to Bhakti Devi, I will take you all over the world and I will establish you Jnana and Vairagya and Bhakti in the hearts of all living entities. Otherwise I am not Haridas, I am not Bhakta of Kṛṣṇa then. If I will not do this, I am not Bhakta then. र तत्पश्चात नारद मुनिले घोषणा गर्नुभयो कि म तिम्रो यो भक्तिको मार्गलाई सारा विश्वमा प्रसारित गर्नेछु, तिमीलाई व्यापक बनाउनेछु। रेडियो गर्न सकिन भनेदेखि म आफूलाई नारद भन्दिनँ, हरिदास भनेर चिनाउँदिनँ। This is also an indication that bhakti, we have good news that bhakti will be growing now by the prediction of Padma Puran. So bhakti will be growing like anything, and we can see how much wonderful bhakti growing everywhere now. र वास्तवमा यो यहाँ हामीले भविष्यवाणी देख्न सक्छौँ पद्म पुराणबाट कि भक्ति बढ्दै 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 जानेछ। अहिले हामीले देखि पनि रहेछौँ भक्ति अहिले यसरी राम्रो रूपमा चाहिँ फैलिरहेको छ, बढिरहेको छ। And Srila Prabhupada, Samstapakacharya of International Society for Krishna Consciousness, he was the instrumental, nimitta matta, to do this all over the world. र सारा विश्वभरि यो कुरालाई सफल गराउनका लागि श्रील प्रभुपादले नै यसलाई कार्यान्वयन गर्नुभयो। And for this purpose, he took sannyas for the sake of others. Saintly people, they take inconveniences for the sake of others. र यसै कार्यको लागि उहाँले सन्यास ग्रहण गर्नुभएको, अरूको कल्याणका लागि सन्त पुरुषहरूले आफूले दुःख सहेर पनि अरूको कल्याण गर्नुहुन्छ। Para dukkha dukhi. And therefore, he took sannyas today only. र आजको दिनमा उहाँले सन्यास ग्रहण गर्नुभएको थियो। And why he took sannyas? के काम छैन त्यतिकै escapist to go in Vrindavan, snick hiri hiri brum brum, no pension, no tension. Not like that. र किन सन्यास लिनुभएको? संसारबाट छुटकारा पाएर वृन्दावन गएर यसो नाम जप गरे जस्तो बसेर शान्त भएर बस्नको लागि हो र? दिक्क लाग्यो, अति भयो, संसार बेकार, म वृन्दावन जान्छु ल, परिवारलाई छोडेर, श्रीमती परिवारलाई, बच्चालाई दिमाग खायो मेरो, जा, I am going. Not like this. For the sake of samsarinam karunaya titikshava karunika sukhridam sarvabhutanam, for the sake of other living entities, to help them. र संसारबाट ओहो पुग्यो, अब मलाई भयो, अति भयो, अब यो श्रीमती छोराछोरी सबलाई छोडेर म वृन्दावन जान्छु ल, छोडिदिन्छु जा भनेर गएर वृन्दावनमा बस्नको लागि होइन, संसारमा करुणा गर्नको लागि, यो संसारका व्यक्तिहरूलाई उद्धार गर्नका लागि उहाँले सन्यास लिनुभएको थियो। Because he knows that sadhu knows that if Krishna pleased, then all world will become pleased automatically, and all the oceans of tears will be dried, whether it's Pakistan, India, Ukraine, Russia, America, Taiwan, anywhere, tears of sufferings will be dried if Krishna will smile.
किनकि यस्ता सन्त पुरुषहरूलाई थाहा छ कि यदि हामीले कृष्णलाई खुसी बनाउन सक्यौँ, कृष्णको यदि मुस्कान आयो भनेदेखि यो संसारमा जति पनि शोकको सागर किन नहोस्, आँसु किन नहोस्, यो अमेरिकामा होस्, पाकिस्तानमा होस्, थाइल्यान्डमा होस्, चाइनामा होस्, जहाँसुकै जतिसुकै व्यक्तिहरू रोए पनि यदि कृष्णले मुस्कुराउनु भयो भने सबै आँसु सुक्नेछ। हसम हरिर अवनतक्किल लोकतीव्र सुखस्सु सागर विशोषण अत्युदारम। Hasam Harir, when Krishna says, Tasmin Tushti Jagat Tushtam. If Krishna happy, sadhu knows that everybody will be pacified. यदि भगवान श्री कृष्ण मुस्कुराउनु भयो भने त्यो मुस्कुराहटले हृदयभित्रको त्यो शोकको आँसुलाई सबै सोचिदिन्छ र यो सारा संसारमा सुख ल्याइदिन सक्छ। स्वस्त्यस्तु विश्वस्य कलः प्रसीदतम जयन्तु भूतानि शिवं मिथोरियामनश्च भद्रं भजता तदुक्षजे Avishyatam numatirapahaituki. This is the prarthana of devotee, Prahlad Maharaj. Let all envious people will be pacified. Shanti, cool down. All envious, snake-like people, be pacified. र यो प्रहलाद महाराजले प्रार्थना गर्नुभएको छ कि यो संसारमा जति पनि दोषी व्यक्तिहरू छन् त्यस्ता दोषी व्यक्तिहरू शान्त हुन्। And that will be the only one occupation for everyone. Devotional service to the Lord. Why don't we come together and serve together? र सबैको लागि गर्नुपर्ने एकमात्र कार्य भनेको भगवान प्रति भक्तिमय सेवा। हामी सबै एकै साथमा आऊ र भगवानको सेवा गरौँ। And in Kali Yuga, this is only one best seva. Asti eko mahadgunan kirtana deva krishnasya mukta sangam param rajit. By chanting holy name of Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Iti shodashakanam nam kalikalmasanasanam. Then all the symptoms of Kali Yuga will be destroyed. र यो कलियुगमा एकमात्र भगवानको परम सेवा भनेकै यही हरे कृष्ण महामन्त्रको कीर्तन हो र यो कीर्तन गर्नाले सबै चीजहरूको समाधान हुनेछ। So therefore, as a conclusion, Srila Prabhupada today, when he took sannyas in Keshav Gaudiya Mata, right? So he took sannyas, and that when he was taking sannyas, there were so many Bengali people, only Buddha Budi and some old Bengali Brijabasis were there only. र आजकै दिनमा जब श्रील प्रभुपादले सन्यास लिनुभएको थियो मथुरामा केशव गौडीय मठमा र त्यतिखेर त्यो सबै बुढाबुढीहरू थिए, कोही बङ्गाली भक्तहरू मात्रै त्यहाँ धेरै हुनुहुन्थ्यो। So how he left, it's a very long story, we don't have time, but he just left everything and he came and took sannyas. Why? Because his guru told him, you have to go all over the world and preach Srimad Bhagavatam, message of Lord Chaitanya Mahaprabhu in English language all over the world. र कसरी उहाँले सबै थोकलाई परित्याग गर्नुभयो एकदम लामो कथा छ, त्यसको विस्तारमा म जान्न, तर उहाँको गुरुले आदेश दिनुभएको थियो कि तपाईले यो श्रीमद् भागवतको सन्देशलाई अंग्रेजी भाषामा अनुवाद गर्नुस् र पाश्चात्य जगतमा गएर यसको प्रचार गर्नुस्। And Srila Prabhupada, when he took sannyas, then he was requested, why don't you give Bhagavatam class? First Bhagavatam class you speak. जसै उहाँले सन्यास लिनुभयो त्यस समय उहाँलाई चाहिँ अनुरोध गरियो कृपा गरेर हजुरले भागवतमको आज प्रवचन गर्नुस् न, पहिलो उहाँको जीवनको भागवत कक्षा। And Prabhupada sit down and there were all Nepali speaking people, Bengali speaking people, all Bengalis. Only one sannyasi knew English, otherwise nobody knew. र श्रील प्रभुपाद व्यासासनमा बस्नुभयो र त्यहाँ सबैजना बङ्गाली बुझ्ने भक्तहरू मात्रै हुनुहुन्थ्यो, कोही कसैले पनि इङ्ग्लिस बुझ्दैन। And Prabhupada started to speak in English language. And he gave class in English language. And all those Buddha Budi, they didn't understand anything. र श्रील प्रभुपाद व्यासासनमा विराजमान भएर अङ्ग्रेजी भाषामा प्रवचन गर्न थाल्नुभयो, पुरा श्रीमद् भागवतम अङ्ग्रेजी भाषामा दिनुभयो र ती सबै बुढाबुढीहरू चाहिँ दङ्ग परे हेरे किनकि कसैले बुझ्दैन थियो इङ्ग्लिस। But Srila Prabhupada didn't care. तर श्रील प्रभुपाद, Simply because his order of his Guru Maharaj was to speak Srimad Bhagavatam in English language. तर श्रील प्रभुपादलाई मतलब थिएन किनकि उहाँको गुरुको आदेश थियो कि यो श्रीमद् भागवतलाई अङ्ग्रेजी भाषामा प्रसारित गर्नु छ। Therefore, bhalana bhalamatra seva kori. He was just by taking sannyas, he started to follow the order of Guru Maharaj. Whether people understand or don't understand, what can we do? I am simply following order of my Guru Maharaj blindly.
त्यसैले भनिएको छ कुन राम्रो कुन नराम्रो सोच्न पर्दैन, सेवा मात्रै गर्ने हो। उहाँले देख्नु भएन कसैले बुझ्छ बुझ्दैन, मेरो गुरुको आदेश छ त्यसकारणले म जे गुरुले आदेश दिनुभएको छ त्यही गर्छु भन्नुभयो। Because our purpose is not to please the people. We are not trying to make people interested. We are looking for interested people. We are not making them interested. We are not pleasing them. We are pleasing Kṛṣṇa. Samsiddhi haritoshanam. किनकि हामीहरूको कर्तव्य भनेको व्यक्तिहरूलाई खुसी बनाउने होइन, जो व्यक्तिहरू आकर्षित छन् उनीहरूलाई आकर्षित गराउने होइन, पहिले आकर्षित भएका व्यक्तिहरूलाई कृष्ण भक्ति दिने चाहिँ हाम्रो कार्य हो। And to please Guru and Kṛṣṇa, this is the perfection of life. र यदि गुरु र कृष्णलाई खुसी बनाउन सक्यौँ भनेदेखि हाम्रो जीवन सफल हुन्छ। And Supreme Guru is Kṛṣṇa, Vyasadeva, Narada Muni, Parampara, Acharya. र परम गुरु स्वयं भगवान श्री कृष्ण हुनुहुन्छ, नारद मुनि हुनुहुन्छ, व्यासदेव हुनुहुन्छ र यसरी हाम्रो गुरु शिष्य परम्परा छ। And we have to become very dear to them र by distributing this knowledge. र यो ज्ञानको वितरण गरेर हामी उहाँको प्रिय बन्न सक्छौँ। And in Nepal, in Nepali language. र नेपालमा नेपाली भाषामा in 77 districts. 77 जिल्लामा। And those who will distribute this knowledge to others, Kṛṣṇa says, Nachatasmat manushishu kaschit mat priya krittamaha. Such a person will become very, very dear to me. र भगवान श्री कृष्णले स्वयं पनि घोषणा गर्नुभएको छ कि जो व्यक्तिले यो दिव्य ज्ञानको सन्देशलाई प्रसारित गर्छ त्यो भन्दा प्रिय व्यक्तिहरू मलाई कोही हुँदैन। So that's why today is Bhadra Purnima, and anyone who will take the Srimad Bhagavatam and distribute it to others today especially, and if you can put the Srimad Bhagavatam set at your home, it's actually Sri Krishna Parivartita. He is the same Kṛṣṇa. Bhagavatam non different from Kṛṣṇa. You inviting Kṛṣṇa to your home. र आज अत्यन्त पुण्य दिवस हो भद्र पूर्णिमा। आजको दिनमा जो व्यक्तिहरूले श्रीमद् भागवत लिनुहुन्छ या अरूलाई वितरित गर्नुहुन्छ वा घरमा लगेर श्रीमद् भागवतमको स्थापना गर्नुहुन्छ भने त्यो स्वयं श्रीकृष्णलाई घरमा भित्राए जस्तो हो, किनभने श्रीमद् भागवतममा र स्वयं श्रीकृष्णमा केही अन्तर छैन। And when you take a new set in plastic, don't keep it in plastic, because I have seen many places people buying Bhagavatam and after 10-15 years still in plastic. कहिले पनि खुलेको छैन कहिले पनि। र जब नयाँ पुस्तक किन्नुहुन्छ बाहिरबाट प्लास्टिकको कभर लगाएको हुन्छ, यसलाई जस्ताको त्यस्तै घरमा चाहिँ नराख्नु होला। 10औं वर्षपछि उनीहरूको घरमा जाँदा पनि अझै भागवतमा चाहिँ प्लास्टिक लागिरहेको हुन्छ, त्यसलाई खोल्ने हो पढ्ने हो। And people asking, I'm asking, why you didn't open the plastic? Guruji, तपाईलाई प्रतीक्षा गरेको थियो, when you will come, we were waiting for you when you will come. र जब म सोध्छु कि किन तपाईँहरू यो प्लास्टिक नगरेको भन्दा मलाई भन्छन् कि हजुरको प्रतीक्षामा कहिले तपाईँ आउनु होला र प्लास्टिक खोल्नु होला भनेर पर्खिरहेको थियौँ। So Bhagavatam is a medicine. Nivrittatar Sharupagiyam Bhava Aushadhi Chutramanovirama. This is a medicine. So please take Srimad Bhagavatam and give it to others and keep it at your home and read and establish and make it as a pujaniya. त यो श्रीमद् भागवतम वास्तवमा यो भवरोगको औषधि हो, तसर्थ यसलाई ग्रहण गर्नुहोस्, स्वीकार गर्नुहोस्, अरूलाई पनि वितरित गर्नुहोस् र आफ्नो घरमा राखेर निरन्तर यसको पूजन गर्नुहोस्। Perfect your life and help others also to become happy. आफ्नो जीवनलाई सफल गर्नुहोस् र अरूलाई पनि खुसी हुन सहयोग गर्नुहोस्। हरे कृष्ण। ग्रन्थराज श्रीमद् भागवतम महापुराण की जय। श्रील प्रभुपाद पतित पावन की जय। So we have one Srimad Bhagavatam said here by chance, and guess what? I already distributed this. To whom? To myself. Anyone who would like to take this one Bhagavatam set, special Bhagavatam set, Brahma Muhurta. This is a very special day, special time, and very special TT. Only one Bhagavatam set. र आज अत्यन्त पुण्य दिवस हो। आज हामीसँग एउटा श्रीमद् भागवतम सेट छ र यो मैले वितरित गरिसकेँ, कसलाई आफैलाई यो मैले पढिसकेँ। तसर्थ आज ब्रह्म मुहूर्त छ, अत्यन्त पवित्र दिन पनि छ। त्यसकारणले आजको दिनमा यदि चाहनुहुन्छ भने एकजना भक्तले चाहिँ यो श्रीमद् भागवतम प्राप्त गर्न सक्नुहुन्छ। And those who are watching Facebook or whatever, you have chance now, 15 seconds only. First came, first served. Only one Bhagavatam. If you will not take, I will take it, guarantee. र जो भक्तहरूले चाहिँ फेसबुकको युट्युबको माध्यमबाट चाहिँ हेर्दै हुनुहुन्छ उहाँहरूलाई पनि यो मौका हो। 15 सेकेन्ड भित्रमा तपाईँले उत्तर दिनुपर्ने हुन्छ। अहिले लिइहाल्नुहोस्, नत्र नि म स्वयं लिनेछु। Okay. I'm giving some 5 minutes only. Only 5 minutes to think.
No, but we need some this money later, no problem. But no problem when you pay. You'll pay. You'll not be able to pay for this. Jivan pani paryapta hudaina. No, I understand. Mulya. Priceless. Amrit pani kinnu sakdaina. Devataharu pani. दान होइन मात्रै सिद्धियो प्रभुजी लिएको छ 10 seconds तपाईको नाम के हो दामोदर शर्मा प्रभु की जय but don't worry we have still many sets there and still Brahma Muhurta still going on so don't worry तर चिन्ता नगर्नुस् हामीसँग अरु भागवतहरु पनि छन् र ब्रह्म मुहूर्त अझै चलिरहेछ तपाईहरुले लिन सक्नुहुन्छ oh प्रभुजी I have a mobile I have folio I have मलाई चाहिदैन no you give Bhagavatam because folio will stop, internet will stop one day. No electricity, battery siddhyo, but Bhagavatam is always here. कसैले भन्ला ओहो मेरो मोबाइलमा छ प्रभुजी म मोबाइलबाट पढिहाल्छु नि मलाई चाहिदैन यस्तो नसोच्नुस् किनकि कुनै दिन इन्टरनेट बन्द होला कुनै दिन चाहिँ मोबाइलको ब्याट्री सिद्धिएला केही होला तर यो श्रीमद् भागवत सधैँभरि रहिरहन्छ So what is money? It's paper. This is also paper. So exchange one paper for another paper to print another paper. So because money you go to bhavyāni and tomorrow will be finished, but it will never be finished. किनकि यो पैसा के हो र कागज त हो यो श्रीमद् भागवत पनि कागजमै छ त्यसकारणले एउटा कागज अर्को कागजसँग साट्नुस् ताकि अर्को कागज छाप्न सकियोस् किनकि त्यो पैसा त एक न एक दिन सिद्धिनेछ भाडबढी जानु एकैछिनमा सिद्धिन्छ त्यो पैसा तर यो श्रीमद् भागवत यदि लिनुभयो भने तपाईको जीवन पर्यन्त रहन्छ. And we have very limited sets, not many sets there left. So therefore, please hurry up because on Facebook, hundreds of people watching, and if they will book, so we will not be able to give to anyone what to do. त हामीहरुसँग केही already started. Quick, fatafat, chitto garnus na because it's going to be limited edition. So chant holy name, read Bhagavatam, and give Bhagavatam to others. Okay, and anyone who would like to get Bhagavatam set today, please contact. Whom? Ramratan Prabhu. Okay, Ramratan Prabhu. Telephone number 108 108 108 108 108. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki jai. Thank you. Aba ekant mounts na. Dilo bhayani. But today is Bhadra Purnima, so I took this challenge. Thank you. We're sharing bhagya, na 50-50 because he's very smart. He jumped to translate. Actually, I was planning to speak in Nepali because it's so lamo. But I was saying, okay, chalo theek hai, because we should confuse hunudai na. Let's share together. Thank you. Hare Krishna.